Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Курорт Мамысон снысан кодтой сӕрмагонд экономикон зонӕйӕ. Ныр инвестортӕн фӕзындзӕн сӕрмагонд гӕнӕнтӕ. Ууыл абон ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фембӕлд уыд Мӕскуыйы. Дмитрий Медведевы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ Уӕрӕсейы хицауад бацӕттӕ кодтой. Ныр хъуыддагмӕ дарддӕр хъуамӕ ӕркӕсой республикӕйы. Я такое постановление правительства подписал. Значит, и оно вступает в силу, поэтому, соответственно, можно работать по всем правилам, касающимся особых экономических зон, для того, чтобы завершить работу по созданию вот этого туристического объекта. Дмитрий Медведев ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй объект аразынӕн 2012 азы паддзахад рахай кӕндзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та иу миллиард ӕмӕ 600 000 сомы. Фӕнысан ма кодта уый, ӕмӕ ацы аз республикӕйӕн рахай кодтой 100 милуан сомы проектон-сметон документацийӕн. Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдарӕн. Ӕмӕ йын фехъусын кодта, Мамысон куы саразой, уӕд дзы кӕй уыдзӕн 3000 куысты бынаты. Нӕ республикӕйӕн та ацы фарста у ахсджиаг. Уымӕй уӕлдай ма хъалонты фиддонтӕ дӕр дзӕвгар фӕфылдӕр уыдзысты. Республикӕмӕ та цӕудзӕн фылдӕр туристтӕ. Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны 40 компанийы Россельхозбанкӕй райстой кредиттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 263 милуан сомы. Уыдонӕй 260 милуан сомы хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕн. Ныртӕккӕ ма банчы ис курдиӕттӕ 12 куыстуатӕй, сӕ иумӕйаг бӕрц 48 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Битарты Вячеслав ӕмӕ банчы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Ирина Жачкинаимӕ. Ӕмбырды ма архайдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Фембӕлды рӕстӕг дзырдтой банчы ӕмӕ республикӕйы ӕмгуыстады хъуыддӕгтыл. Се хсӕн агропромышленнон комплексы инвестицион проекты райрӕзт. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы банчы къабазы райрӕзт ахсджиаг хъуыддаг у. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтӕ сараздзысты амалхъом адӕмӕй ӕхца хаццоны чи иса, уыдонӕн. Уыимӕ ма цӕрджытӕй банчы йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дарын фӕнд чи скӕна, уыдонӕн дӕр. Ирина Жачкина ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодта Зоя Тихомироваимӕ. Уый у Россельхозбанчы Стъараполы филиалы директор. Дзуапп дӕтты Цӕгат Кавказы кредитон организацитӕн, се хсӕн нӕ республикӕйы офис дӕр. Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытимӕ райсом дун 6 сентябры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кӕндзӕн Дыгуры район. Сӕ фӕрстытӕ раттыны бар уыдзӕн Мустыздӕх ӕмӕ Николаевскӕйы станицӕйы цӕрджытӕн. Ӕмбырд уыдзӕн Дигорайы культурӕйы бынӕттон хӕдзары 18 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ахӕм фембӕлдтӕ аразы ӕппынӕдзух. Битарты Вячеслав ныридӕгӕн бабӕрӕг кодта Ӕрыдоны, Алагиры, Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районтӕ. Цӕрджыты фӕрстытӕ фылдӕр баст вӕййынц зӕххытимӕ, бирӕ хъӕуты хӕдзӕрттӕм дон кӕлы къуылымпытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма адӕмы тыхсын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ахуырады къабӕзты хъуыддӕгтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы абон йӕ бартӕй суӕгъд кодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕвдӕм ӕмбырды дыккӕгӕм сессийы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы бартӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Фӕрниаты Тамерлан. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ӕлбегаты Барис Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууыд 2015 азӕй нырмӕ. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты 200 спортсменӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕсты сгуыхт тренер Гусаты Юрийы номарӕн турниры. Традицимӕ гӕсгӕ турнир ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы, архайдзысты дзы 33 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Архайджытӕ ссӕудзысты Азербайджан, Казахстан, Армени, Словаки ӕмӕ Туркӕй. 74 килограммы уӕзы онг сӕ тыхтӕ цы спортсментӕ фӕлвардзысты, уыдонӕй уӕлахиздзауӕн саккаг кӕндзысты хӕдтулгӕ. Уымӕй уӕлдай ма турниры чи рамбула, уыдоны хорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Турнир райдайдзӕн дыууын ӕвдӕм сентябры. Уыцы бон ацӕудзысты рагагъоммӕйы хъӕбысхӕстытӕ ӕмӕ полуфиналтӕ. Дыууын ӕстӕм сентябры та сбӕрӕг уыдзысты ӕппӕт уӕзты категориты уӕлахиздзаутӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, турниры аразджытӕ сты нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ. ӕмӕ спорты министрад, спортивон хъӕбысхӕсты федераци ӕмӕ Гусаты Юрийы номыл хъӕбысӕй хӕцыны клуб. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕзӕм, ӕстӕсӕм ӕмӕ 45-ӕм скъолаты инспектортӕ сарӕзтой профилактикон ныхас. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы сӕрты раст куыд хизын хъӕуы. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой чысыл викторинӕ. Инспектортӕ сбӕрӕг кодтой, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд зонынц, уый. Раст дзуаппыты тыххӕй сӕ хорзӕх кодтой рухсыздахӕн нысантӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сывӕллӕттимӕ кусын вӕййы ӕнцон, фехъусынц Фӕхъусынц сӕм тынг лӕмбынӕг. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ аразын хъӕуы ӕппынӕдзух. Се руаджы уӕд сывӕллӕттӕй фидӕны рауайдзӕн, закъоны сӕрты чи нӕ ахиздзӕн, ахӕм фӕсивӕд. Инспектортӕ сидынц сабитӕм, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ фӕндаггон фӕткъдомӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Михайловскӕйы цӕрӕг 34-аздзыд нӕлгоймаг бахауд республикон клиникон рынчындонмӕ. Йе фсымӕры къухтӕй кардӕй рӕхуыст фӕци. Ӕвӕстиатӕй йын скодтой операци. Ныртӕккӕ ис уӕззау уавӕры, хъуыддаг куыд уыд, уый фӕбӕлвырд кодтой социалон хызты. Хӕрзӕфсымӕрты хсӕн рауад хъӕлӕба, бӕрӕг кодтой сӕ фыды гуырӕн бон. Нозтджынӕй кӕстӕр ӕфсымӕр фӕцӕф кодта кардӕй хистӕры. Уый фӕстӕ бадзырдта тагъд ӕххуысы къаретмӕ ӕмӕ йӕ рынчындонмӕ бахӕццӕ кодта. Стӕй уыцы бынатӕй йӕхи айста, бӕлвырддӕр та бамбӕхсти. Бирӕ нал бабыхста ӕмӕ пъӕлицӕйӕн йӕхи равдыста. Фыдракӕнӕгыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг 111 статьямӕ гӕсгӕ. Евгений Вахтанговы номыл уырыссаг театр ноябры аивадуарзджытӕн равдисдзӕн премьерӕ спектакль «А зори здесь тихие». Уырыссаг театры сӕйраг аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы кадӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыууын ӕвдӕм сентябры Евгений Вахтанговы номыл театр радон хатт байгом кӕндзӕн 149 ног сезон. Ӕвддӕсӕм ӕппӕтадӕмон ӕфсадгӕнӕн уӕлӕмхасӕн спорты хуыз многоборье спасателей МЧС России чемпионаты Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ райдыдтой 12 сентябры. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдыстой 90 къорды. Се хсӕн Белоруссийы командӕ дӕр. Чемпионаты рӕстӕг Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕ Артем Чикин ӕмӕ Кульчиты Аслан ерысты ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кодтой. Абон нӕ республикӕйы кувӕн бынӕттӕй иу сыгъдӕггонд ӕрцыд. Хетӕджы къох та ногӕй снывыл кодтой нӕ республикӕйы зӕрдӕргъӕвд адӕм ӕмӕ дзуары лӕггадгӕнджытӕ. Ӕрвылаз Хетӕджы лӕгты дзуары бӕрӕгбоны фӕстӕ адӕм бафснайынц сӕ кувӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр бирӕтӕ сӕ хӕсыл банымадтой Хетӕджы бынмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ табуйаг бынат барӕсугъд кӕнын. Абон кувӕндоны лӕггадгӕнджытӕ бӕстонӕй бацархайдтой, цӕмӕй ацы бынат сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд уа. Абон ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ бафснайӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ сыфтӕ згъӕлынц, бирӕ куыст вӕййы къуыри иу хатт куы нӕ ӕфснайай, уӕд тынг зын у фӕстӕ мусор ласын, иннӕ хабӕрттӕ. Знон нӕм къуыри нӕм иу хатт мысайнӕгтӕ исӕм бон вӕййы. Мӕ мӕнӕ мӕнӕй хистӕр лӕгтӕ дӕр дзы ис, мӕнӕн афтӕ бафӕдзӕхстой. Мысайнӕгтӕм куы вналат, уӕд-иу ӕртӕ уӕлибыхы скӕнут, бӕгӕныйӕ скувут ӕмӕ хатыр ракурут дзуарӕй дӕр, цӕмӕй сымах дӕр ӕназым уат ӕмӕ уӕхимӕ уӕ ныфс фылдӕр уа уый тыххӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон куыд загътой, афтӕ йӕ бонӕй фӕстӕмӕ кӕнӕм мах. Йӕ бон та уыди цыппӕрдӕсӕм числойы. Валерий не сфӕлдыстадон къордӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй Хетӕджы лӕгты дзуары бӕрӕгбоны фӕдыл бирӕ традицитӕ ис, фӕлӕ сӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнын. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу у кувӕндон сыгъдӕгӕй дарын, цӕмӕй кӕдфӕнды дӕр зылд уа. Уӕдӕ таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы ӕнусон бӕлӕстӕ бирӕ азты размӕ бамбӕхстой Хетӕджы йе знӕгтӕй. Кӕд уӕдӕй бирӕ рӕстӕг рацыд, уӕддӕр Хетӕджы бон ныр дӕр у национ сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕддӕр Хетӕгӕн цы бӕлӕстӕ баххуыс кодтой, уыдон хӕссынц цавӕрдӕр удӕнцойдзинад. Ис сӕ уӕларвон тых. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Скувынц Хуыцаумӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр бафӕдзӕхсынц. Абон нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ абалц кодта Алагиры районмӕ. Цӕттӕ у радзурын фылдӕр хабӕрттӕ. Цавӕртӕ, уый нын йӕхӕдӕг фӕнысан кӕндзӕн. Аидӕ, дӕ изӕр хорз! Де зӕр хорз, Сабинӕ. Радзур ма нын, цымыдисагӕй нын цы бацӕттӕ кодтай? Ӕцӕгӕйдӕр, раст зӕгъыс, Сабинӕ, абон уыдтӕн Хетӕджы дзуары бын ӕмӕ уын зӕгъын бӕлвырддӕр хабӕрттӕ сымахӕн дӕр радзурон. Хетӕджы лӕгты дзуар бӕрӕгбоны ацы кувӕн бынатмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм. Абон кувӕндоны сыгъдӕгдзинадыл дзӕвгар адӕм бафӕллой кодтой, фӕлӕ йын фӕлӕ нын Дулаты Валерий куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмӕй хатгай ферох вӕййы, сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый. Уӕдӕ дзы ӕнӕгъдау хъуыддӕгтӕ дӕр арӕх кӕнынц, зӕгъы Дулаты Валерий йӕхӕдӕг. Бынтон афтӕ лӕгъзӕй нӕ цӕуы нӕ куыст. Пӕты фыццагдӕр мӕн ӕркӕсут. Мӕн ам гуыдыр, гуыдыр уыди. Мӕнӕ навесной замок кӕй хонци. Мӕ дӕле фӕдтӕ мӕн ӕркӕсут. Болгаркӕй алыг кодтой, иу хатт сӕтгӕ кодтой. Мӕнӕ ацы гуыдыр уже дыууӕ хатты ивд ӕрцыди. Ардӕм дӕр баксут дзыхъхъынног у. Уӕдӕ ма мӕнӕ ардӕм куы рбакӕсат, уӕд ӕй куыд хостой, мӕнӕ ма ардӕм бакӕсут, йӕ штукатуркӕтӕм йедтӕ куыд ракалдысты, уый. Ам мидӕгӕй йед ници кусгӕ чи фӕкӕны, уыдон райсомӕй изӕрмӕ ам куы ай, мӕ ма хурбон лӕг куыддӕрты ӕддейы лӕудзӕни, фӕлӕ мӕнӕ къӕвда куы вӕййы, уазал куы уа, зымӕджы куы уа, уӕд кӕм кӕндзыстӕм? Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы хабар нӕ тыхсын кӕны кувӕндоны лӕггадгӕнджыты. Зӕгъӕм, раздӕр ацы бынаты чи фӕллой кодта, уыдон цавӕрдӕр хабӕрттӕ раст нӕ кодтой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уал азы дӕргъы цавӕрдӕр хабӕрттӕ ӕмбӕрстгонд нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, ацы аз цы кувӕндоны лӕггадгӕнджыты равзӕрстой, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ фыстой хӕстӕ. Цавӕртӕ, уымӕ та уӕхӕдӕг байхъусут. Мах размӕ чи куыста, уыдонӕн хӕстӕ уыди миллион двести тысячи. Уый нын ныхасы кусджыты дӕр, иннӕтӕ дӕр афтӕ бакодтой, гӕххӕттытӕ равдыстой, ну, мӕнмӕ нӕ, фӕлӕ чи сӕ фарста, уыдонмӕ. Ӕмӕ уыцы миллион двестийы, ома, мӕнӕ куывд цӕмӕй скодтой, уый кусӕрттагӕй, бӕгӕныйӕ, ну, лыстӕг хӕринӕгтӕ цытӕ уыдон. Мӕгер мах кусӕм дыууӕ мӕй ӕртыккаг мӕй. Ӕмӕ уыцы хӕстӕ бафыстам. Миллион двести уӕлӕмӕ бафыстам мӕнӕ уыцы адӕмтӕн. Иу 105 ма дзы бынтон зӕронд хӕстӕ уыди, адӕм мӕнӕ цыдӕртӕ бакуыстой ӕмӕ сӕ ӕримӕ-римӕ кодтой ӕмӕ худинаг уыди мӕ ауынаффӕ кодта ӕмӕ Лагиры ныхасы уӕнгтимӕ дӕр мӕнӕ ам чи кӕй равзӕрстам, уыдон дӕр иумӕ 20 адӕймаджы сты ӕртӕккӕ. Мӕ уыдонимӕ загътам, бафидӕм цы зӕгъӕм, уыдон бафыстам. Хӕстӕ бафыстой ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай адӕмӕн скодтой кувынӕн хицӕн бынӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ-иу адӕм сӕ ӕртӕ кӕрдзыны кӕм скуывтаиккой, уый дӕр сын нӕ уыди. Фӕлӕ хъуыддаг ууыл нӕ ахицӕн. Валерий нын куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕрӕгбоны фӕдыл цы хабӕрттӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдоныл бӕстонӕй нӕ бацархайынц. Уыцырдыгӕй куы лӕууай, уӕд кувгӕ кӕнӕм хурныгуылӕнырдӕм. Мӕ мах нӕхи никуы хуыдтам ӕндӕр диныл, махӕн нӕ фыдӕлтӕй дӕр баззади уой хурыскӕсӕнырдӕм. Лӕугӕ дӕр уырдӕм фӕкӕнынц, кувгӕ дӕр уыцырдӕм фӕкӕнынц. Мӕ мӕм йе ацы аскъуыди, ахъуыдыйыл кӕндзысты ӕмӕ мӕнӕ ацы ныв кӕнӕ мӕнӕ ацырдыгӕй сӕвӕрдзыстӕм, кӕнӕ мӕнӕ купол кӕй хонӕм, кувӕндон кӕм и, уый фарсмӕ хъуыдыйыл кодтам, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Министерство культурӕйы дӕр бафӕрсдзыстӕм, адӕмы дӕр афӕрсдзыстӕм, куыд рӕсугъддӕр уа ацы аз, афтӕ мӕ скӕнын фӕнды уыцы хабӕрттӕ. Дулаты Валери ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй-иу ацы бынатмӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу иумӕ дыууӕ хатты не рбаййӕфтой заууат уавӕр кувӕн бынат. Куы-иу гуыдырты асастой, куы та-иу кӕртыты быроны бын фесты. Уӕдӕ Хетӕджы къохы мысайнӕгтӕ кӕм ӕвӕрынц, уыцы нысандон дыууӕ боны размӕ хӕлд ӕрцыд. Тынг зынаргъ гуыдыр уыди, йӕ уӕлӕ дӕр фыстӕ афтӕ уыди, сӕтгӕ нӕ кӕны, зӕгъгӕ, ахӕм гуыдыр уыди. Ӕмӕ йӕ болгар кӕй алыг кодтой, цӕмӕй уыди, нӕ зон. Ӕмӕ йӕ ахӕм хорз давӕг уыди, ӕмӕ болт райста медалы, уӕ бон у сисын дӕр, ӕмӕ дзы болт базылдта. Ер давӕг чи вӕййы, уый ма махыл цин кӕны ӕви цы, уый мӕ сӕрӕхсгӕ дӕр нӕ кӕны. Ер дзы мах, афтӕ зӕгъын у мӕ бон, уӕлӕ Мӕрзойты Тамерлан, зӕгъгӕ, Уататы Зелим ӕмӕ мӕнӕ ныхасы хӕдивӕг у Хъазбег Еналдиев. Уыдон ам уыдысты ӕмӕ уыцы лӕппутӕ, уыцы нӕлгоймӕгтӕ загътой, фӕкӕсдзыстӕм алцӕмӕ дӕр ӕмӕ дзы ӕвӕрын байдыдтам видеотӕ, мӕнӕ цӕмӕй запись кӕной. Мӕ уӕлӕ уал сывӕрдтой, уалӕ кӕсут ӕм зынгӕ дӕр кӕны, Стӕй уӕлӕ дӕ фӕстӕ уыцы ран дӕр, уӕлӕ уым дӕр уже уӕлӕ вӕрди камерӕ бӕрзынгӕ кӕны уӕлӕ камерӕ. Ӕвӕрд ӕрцыдысты уый тыххӕй, цӕмӕй знаггадгӕнджыты адӕм зоной ӕмӕ ма сын исты тӕрхон дӕр конд уа. Дулаты Валери ма нын равдыста, мысайнӕгтӕ цы банчы сӕрмагонд хыгъдмӕ цӕуынц, уыцы чиныг дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй дзы ныртӕккӕ ис милуанмӕ ввахс ӕхца. Мысайнӕгтӕй цас систам, сберкассӕмӕ сдавать цас скодтам, ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма уа, мӕнӕ ныхӕстӕ кӕнын, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕнӕ сберкнижкӕ, мӕ йӕм уӕхӕдӕг дӕр ӕркӕсут, мӕнӕ ам фыст сты, мӕ дзы 930 тысячи. Ам та мӕнӕ цы лӕппутӕ лӕггад кӕнынц, уыдон мӕнӕ афтӕ график скодтам, кӕй кӕд ӕвдӕлы, уый. Мысайнӕгтӕ куы сисынц, уӕд сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ банымайынц. Фӕлӕ фылдӕр сты лыстӕг ӕхца, уымӕ гӕсгӕ сӕ нымайынц цалдӕр адӕймагӕй. Ныры онг Хетӕджы къохы нӕ республикӕйы районты хъӕутӕн ис сӕрмагонд кувӕн бынӕттӕ. Уым дӕр лӕггад кӕнынц адӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕрст лӕгты курдиатмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ фӕстӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры ныууадза ацы бынат. Дулаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст Хетӕджы къохы нӕй хъӕндзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, Ныхасы лӕгты дзуар ӕхсӕвыгон фӕндаггонты зӕрдӕтӕн ӕхцондзинад хаста. Уӕддӕр ӕм арӕзт уыд цырӕгътӕ, ома йӕм сӕрмагондӕй уагъд уыд электрон рухс, фӕлӕ уыцы телтӕ дӕр знаггадгӕнджыты къухтӕй лыггонд ӕрцыдысты. Мӕнӕ ацы памятник, афтӕ зӕгъын у, нӕ бон чи скодта, ӕвӕццӕгӕн, зондджын лӕг уыди. Ӕмӕ йыл куы скодтой, уӕд прожектортӕ сӕвӕрдтой. Уӕлӕ уӕхӕдӕг скӕсут, иууылдӕр телтӕ дӕр бацӕугӕ кӕнынц. Фӕлӕ уӕртӕ подстанцӕйы кӕцӕй цӕуы, уырдыгӕй чидӕр кабелтӕ алыг кодта ӕмӕ сын нӕхӕдӕг дӕр архайӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды фӕстӕмӕ рухс куыд скӕной ӕмӕ уыцы бӕхыл дӕр ма йӕ барӕг дӕр куыд зыной. Фӕндагыл куы цӕуай ӕхсӕвыгон, уӕд-иу тынг рӕсугъд и, мӕнӕ цыма ӕцӕгӕйдӕр зыд ратахти ме мӕнӕ адӕм кӕсынц уый. Мӕ ой уже къорд азы нӕ кусы, мӕнӕ фӕнды, йӕ бон кӕмӕй у, уый дӕр нын феххуыс кӕнӕд йӕ зондӕй. Иннӕ хабӕрттӕ уымӕ кусгӕ чи бакӕна, ахӕм лӕппутӕ дӕр нӕм и, электриктӕн дӕр загътам. Мӕ иууылдӕр архайӕм Иосифӕн нӕми, Иосиф хъуыды нӕми, цӕмӕй фӕстӕмӕ Иосиф цырӕгътӕ скусой, уый. Стыр Ныхасы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр раздӕр лӕггадгӕнджытыл йӕхи чи нымадта, уыдоны никуы ничи равзӕрста. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цыппӕрдӕсӕм июлы куывд куы уыди, уӕд уыдонмӕ сӕрмагондӕй хистӕр йӕм дзуары бын базыг сӕм радтой ӕмӕ сын загътой, сӕ хал схаудта, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон афӕдзы дӕргъы лӕггад кӕндзысты, цӕттӕ кӕндзысты иннӕ бӕрӕгбонмӕ. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕугӕ мадзал. Уый у ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ ӕртӕккӕ бирӕ цыдӕр цъыфкалӕнтӕ цӕуы. Раздӕр чи уыди, уыдоны ӕвзаргӕ никуы ничи ракодта. Уыдон уыдысты ӕхсӕнадон иугонд ООО ӕмӕ адӕмы мысайнӕгтӕ цӕмӕдӕр уыцы ӕхсӕнадон змӕлды счеты фӕзындысты. Куыдӕй абон фарста дӕттӕм, мӕ йын дзуапп ничима радта. Еналдыты Хъазыбег куыд загъта, афтӕмӕй сарӕзтой стыр ӕвзӕрст адӕмы къорд. Уыдон рахастой уынаффӕ, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ Хетӕджы къохы знаггад митӕ мауал кӕной. Уӕдӕ дарддӕр куыд уыдзӕн, уый та рӕстӕг равдисдзӕн. Сабинӕ, ӕз мӕ ныхас фӕдӕн. Бузныг, Аидӕ. Мах та нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ сты. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттӕ ацыдысты республикӕйы хицауад цы пълан снысан кодта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй куыстытыл бахардз кодтой 405 милуан сомы. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ ӕрмӕст ног хъармгӕнӕнтӕ нӕ цӕттӕ кодтой, фӕлӕ дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Азы ацы аз Дзӕуджыхъӕуы аиуварс кодтой пъадвалы цы хъармгӕнӕнтӕ ис, уыдон. Ӕрдоны та куыстытӕй баурӕдтой фӕстаг сӕйраг хъармгӕнӕн. Администрацийы хардзӕй районы цӕрджытӕн самал кодтой 160 хи хъармгӕнӕн гӕрзы. Сезон снысан кодтой октябры астӕумӕ, фӕлӕ боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фондз боны ӕмгъуыдмӕ аст градусы хъарм куы уа, уӕд хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты раздӕр, загъта Тамайты Майран. В каждом муниципальном образовании Алы муниципалон сконды фӕзынд кусӕн къордтӕ ӕмӕ сӕрмагонд къамистӕ. Куыстой ӕппынӕдзух. Къамисы уӕнгты ӕхсӕн уыдысты Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды кусджытӕ дӕр. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ рӕстӕг арӕзтам ӕмбырдтӕ алы мӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фыст цыдысты, уый фӕстӕ лыггӕнинаг фарстатыл куыстам. Куыстуат Владикавказские тепловые сети хӕс Цӕгат Кавказ-Энергойы раз у 680 милуан сомы. Ацы хъуыддаг аиуварс кӕнын зымӕгон сезон у ахсджиаг. Уымӕн ӕмӕ куыстуат йӕ хӕстӕ куы нӕ баххӕст кӕна, уӕд Владикавказские тепловые сети йафдзӕн къуылымпыдзинӕдтӕ. Ӕрмӕст ацы азы райдианӕй Владикавказские тепловые сети электрон тыххӕй хӕс у. 86 милуан сомы. Зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав республикӕйы муниципалон скондты разамонджытимӕ ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодта, цӕмӕй сӕргълӕуджытӕ уӕлдай ӕргом раздахой лӕггӕдты тыххӕй хӕсты сӕмбырд кӕнынмӕ. Куыстуат «Газпром» газораспределение Владикавказы сӕйраг инженер азымджын кӕнынц газы хӕтӕлы промышленнон ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ баххӕст кодта, уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты слестгӕнӕн управлени. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн управленийы азымгӕнды кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахастой 39 аздзыд нӕлгоймагӕй. Нӕлгоймагӕн уый промышленнон ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодта, Уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан ӕрхаста. Слестгӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2007 азы ӕвдӕм июлӕй 2008 азы дыууынӕм декабрьмӕ азымджын нӕ сӕххӕст кодта, зӕххы бын цы газы ӕфсӕн хӕтӕл цӕуы, уымӕ хауӕг фӕллой хъахъхъӕнынады домӕнтӕ, уыимӕ ма промышленнон ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ хӕлд кӕй цӕуынц, уый зонгӕйӕ хъуыддаг Старс кӕныныл нӕ бацархайдта. Уагхӕлдтыты аххосӕй газ зӕххы бынты баирвӕзт хӕдзары бӕстыхаймӕ. Уымӕ гӕсгӕ дыууынӕм декабры 2008 азы Октябрьскӕйы дыууӕ фатеры ӕрцыд срӕмыгъд. Йӕ фӕстӕ та зынгсирвӕзт. Фыдбылызы аххосӕй фондз адӕймаджы баййӕфтой хъыгдӕрд. Зынгсирвӕзты аххосӕй хӕдзары мулк фесӕфт иу милуан ӕмӕ 200 000 сомы аргъ. Дыууын ӕхсӕзӕм сентябры профессиональная навигация, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон гом онлайн-уроктӕ сараздзысты республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Аразынц сӕ Уӕрӕсейы рухстауӕн министрад ӕмӕ портал Проектория-йы хъӕппӕрисӕй. Ацы хатт мадзал снысан кӕндзысты ӕрвылбон адӕймаджы цард чи хъахъхъӕны, уыцы дӕсныйӕдтӕн. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕвгъау нӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ ӕвӕстиаты медицинӕйы кусджытӕ. Урокы рӕстӕг скъоладзаутӕ базонгӕ уыдзысты ӕрмӕст профессионалон ирвӕзынгӕнджытимӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕрыгон хъайтартимӕ дӕр. Проекты сӕйраг нысан скъоладзаутӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ баххуыс кӕнын. Онлайн-уроктӕ аразынц ӕстӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕн. Уыдоны зонгӕ кӕндзысты наукӕйы ӕмӕ экономикӕйы къабӕзты ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Ныртӕккӕ гом уроктӕм бакастысты 65 милуан хатты. Фенӕн сӕ ис социалон хызты. Уӕрӕсейы посты стыр горӕттӕм ӕрвитинӕгтӕ фӕхӕццӕ кӕныны рӕстӕг фӕтагъддӕр. 2019 азы фыццаг ӕхсӕз мӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ посты ӕрвитинӕгтӕ Уӕрӕсейы стыр горӕтты хсӕн фӕкъаддӕр ӕртӕ боны онг. Фӕхӕццӕ кӕныны рӕстӕджы тагъдад фароны азимӕ абаргӕйӕ фӕуӕлдӕр 2%. Тагъдад ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕфылдӕр кӕнын у Уӕрӕсейы посты стратегийы ӕууӕлтӕй иу. Уӕрӕсейы посты системӕмӕ ногдзинӕдтӕ кӕй бахаста, уый руаджы Мӕскуыйӕ Санкт-Петербургмӕ ӕрвитинӕгтӕ фӕхӕццӕ вӕййынц иу боны ӕмгъуыдмӕ. Уыимӕ ма уый къухы бафтыд ӕрвитынмӕ ма ног маршруттӕ кӕй бафтыдтой ӕмӕ сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ кӕй сног кодтой, уый руаджы. 2008 азы Уӕрӕсейы постӕ самал кодта 107 сӕрмагонд вагоны. 2019 азы ма сыл бафтыд ноджыдӕр 70 иуӕджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма компани фӕнд кӕны 2000 ног хӕдтулгӕйы самал кӕнын. Ууыл схардз кӕндзысты 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Абон ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты уыд радон конференци. Паддзахадон бюджетон организаци «Центр Моя семья»-йы архайджытӕ сӕ куысты фӕдыл скодтой хатдзӕгтӕ. Радзырдтой, афӕдзы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ цы мадзӕлттӕ сарӕзтой, уый. Уыимӕ ма презентацийы хуызы ӕрдзырдтой сӕйраг фарстатыл дӕр. Новые горизонты, зӕгъгӕ, проект райдыдта кусын 2008 азы. Йӕ сӕйраг нысан у, сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзӕртты цы рауагъдонтӕ ис, уыдонӕн сӕрмагонд уавӕртӕ саразын, цӕмӕй фидӕны сӕхицӕн дӕсныйад равзарой. Ацы проекты цы сывӕллӕттӕ архайы, уыдоны миддуне ӕмӕ сӕ цӕстӕнгас афтӕ ӕнцон бамбарын нӕу. Хъӕуы семӕ ныхас кӕнын, цӕмӕй царды ныфсджындӕр уой. Уый тыххӕй та сын равзӕрстой наставниктӕ кӕй хонынц, ахӕм адӕмы. Уыдон ссарын раздӕр ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы хъуыддагӕн цӕлхдуртӕ нал ис. Алы рауагъдонӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй йӕхи бафӕлвара ацы ахсджиаг хъуыддаджы. Сывӕллӕттӕн та стыр ахъаз у, сӕрмагонд адӕймаг дзы алкӕмӕ дӕр йӕ цӕст куы дара, уӕд. Уыимӕ ма йӕ ахуыр кӕндзӕн цавӕрдӕр дӕсныйадыл, цӕмӕй фидӕны йӕ бон уа ӕхсӕнады мидӕг уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Ахӕм хъуыды ис Сидахъаты Ритӕмӕ дӕр. Уый йӕхимӕ ныфс райста, цӕмӕй фӕкӕса Дур-Дуры хъӕуы сидзӕр хӕдзары цы рауагъдон уыд, уымӕ. Проекты ис уый дӕр, ӕмӕ йын хъуыди наставник. Мамӕмӕ дӕр фӕдзырдтой, ома, дам, Ритӕ, ахӕм чызг нӕм и, ӕмӕ уыимӕ дӕр кусын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ царды мидӕг хуыздӕр йӕхи куыд ахата, афтӕ йемӕ бакусын хъӕуы. Йемӕ сразы дӕн ӕмӕ афӕдз йемӕ фӕкуыстон. Мӕ тынг дзӕбӕх чызг разындис. Еныр мӕм уыдис ацы чызг Оля. Мӕ йӕм куыд кӕсын, мӕ афтӕ бӕлвырд сӕрӕндӕр фӕцис, стӕй йӕ цӕстӕнгас дӕр ӕндӕрхуызон фӕци. Йӕ цӕстӕнгас афтӕ ӕнкъард нал у, дзӕбӕх цин ӕмӕ йын рухс цӕстӕнгас дӕр фӕци. Мӕ ӕз дӕр, зӕгъын, мӕнӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон у. Абон Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты студенттӕ, хими, биологи ӕмӕ биотехнологийы ахуыргӕнинӕгтӕ хӕдзар-интернат Ласкӕйы ныссагътой кавказаг соцъи бӕласы талаты. Ахӕм хорздзинад бантыст университеты къорд натурфилософияйы чи архайы, уыцы студенттӕн. Къорд арӕзт у цалдӕр дисциплинӕйы бындурыл ӕмӕ ма кӕнынц декоративон зайӕгойты куыст дӕр. Иртасынц сӕ алывӕрсыгӕй, стӕй сӕ ныссадзыны рӕстӕг куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд бацагурынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ ӕмӕ сӕ бабӕрӕг кӕнынц. Акци сарӕзтой фыццаг хатт программӕ «Зеленые вузы России» фӕлгӕты. Нӕ кружок хуыйны натурфилософия ӕмӕ садзӕм бӕласы талатӕ. Мӕ нӕ ахуыргӕнӕгимӕ Юлия Валерьевнаимӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бӕласы талатӕ баззайой ам сывӕллӕттӕ сӕм цӕмӕй кӕсой ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной, уыцы бӕлӕстӕм кӕсгӕйӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизы нымӕстут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.